Уӕ бон хорз, зынаргъ телекӕсджытӕ, комкоммӕ эфиры паддзахадон телерадиокомпани «Ир» информацион рӕгъдабон студи Чысиаты Алинӕ. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты Санкт-Петербурджы Ирыстоны культурӕйы бонтӕ. Президент Бибылты Анатолийӕн бӕрӕгбоны мадзӕлтты фӕстӕ фембӕлд уыд Санкт-Петербурджы сӕргълӕууӕгимӕ. Фембӕлды фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Тедеты Розӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Бибылты Анатолий официалон ӕгъдауӕй фембӕлд Санкт-Петербурджы губернатор Александр Бегловимӕ. Фембӕлды рӕстӕджы йын раарфӕ кодта йе снысан кӕныны фӕдыл. Хуссар Ирыстоны сӕргълӕууӕг фидарӕй загъта, зӕгъгӕ йӕ уырны, йӕ разы цы хӕстӕ лӕууы, уыдон иуылдӕр ӕххӕстгонд кӕй ӕрцӕудзысты. Уымӕн ӕмӕ у бӕрзонд квалификацигонд адӕймаг. Бибылты Анатолий ма бузныджы ныхӕстӕ загъта, Ирыстоны фыццаг минӕварады юбилей ауадзыны рӕстӕджы сын алы уавӕртӕ дӕр арӕзт кӕй ӕрцыд, уый тыххӕй. Все прошло великолепно, на самом деле. 270 лет, которые мы отмечаем, они не просто 270 лет, а в этих 270 годах очень много и трагических моментов, очень много достижений двусторонних отношений. И, конечно же, эти 270 лет включают в себя и войну 2008 года, и признание Российской Федерации и Республики Южная Осетия. Вот эта связь, которая исторически веками, веками мы проносим, без сомнения должны все делать для того, чтобы вот эту дружбу сохранить, передать, беречь, лелеять и приумножать. Дзырд ма цыд историон цаутыл дӕр, куыд ӕмӕ цы ӕгъдауӕй ӕрцыд дихгонд Ирыстон Хуссар ӕмӕ Цӕгат хӕйттыл. Президент загъта, зӕгъгӕ, Хуссар Ирыстон никуы рахызт Уӕрӕсейы империйы скондӕй. Йӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ Ирыстон хъуамӕ уа иу ӕмӕ хъуамӕ уа Уӕрӕсейы сконды. Банысангонд ма ӕрцыд, нӕ республикӕ ӕмӕ Санкт-Петербург ӕмгуыстад кӕй кӕндзысты культурӕ, ахуырад ӕмӕ медицинӕйы къабазы. Договор, который мы прорабатываем для подписания между Республикой Южная Осетия и Санкт-Петербургом, я думаю, что в этом направлении у нас тоже будут серьезные сподвижки и серьезные результаты. Александр Беглов дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, ныфс ӕвӕры Петербург ӕмӕ Хуссар Ирыстон дарддӕр дӕр кӕй кӕндзысты ӕмгуыстад. Зӕгъгӕ, нӕм ис фӕндтӕ, стӕй ма нывӕзтытӕ дӕр, цӕмӕй ӕмгуыст кӕнынад цӕуа спорт, культурӕ, медицинӕ ӕмӕ туризмы фӕлгӕтты. Губернатор ма фӕхуыдта Бибылты Анатолийы ӕхсӕнадӕмон экономикон форуммӕ, цыран фӕнд кӕнынц Хуссар Ирыстон ӕмӕ Санкт-Петербурджы ӕхсӕн ахастытӕ райтынг кӕныны фӕдыл бадзырд бафыссын. Хотел бы сказать слова благодарности осетинскому народу, потому что осетины защищали наш город, город Ленинград, и на Пискаревском кладбище тоже похоронены достойные сыны осетинского народа. Мы в этом году отмечали 75 лет полного освобождения города фашистской блокады Ленинграда, и мы выпустили памятную медаль. Я думаю, что символично будет, если я вам вручу эту памятную медаль, посвященную этому событию, и уверен, что это будет добрая память о тех героях, которые осетин, которые защищали наш с вами город. Фембӕлды кӕронбӕттӕны ма Бибылты Анатоли ӕмӕ губернатор кӕрӕдзийӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Тедеты Роза Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан информацион рауагъд абон. Санкт-Петербурджы Ирыстоны культурӕйы бонтӕ уагъд цыдысты Петербурджы паддзахадон Эрмитажы. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ ахӕм стыр ӕмвӕзадыл уагъд кӕй ӕрцыдысты, уый нысанӕн президент Бибылты Анатолий арфӕйы ныхӕстӕ загъта Петербурджы губернатор ӕмӕ Эрмитажы къухдариуӕгадӕн. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Тедеты Роза. Петербурджы паддзахадон Эрмитажы уагъд цыдысты Ирыстоны бонтӕ. Уым дзырд цыд ирон адӕмы культурӕ, истори ӕмӕ нӕ адӕмӕн зынаргъ цы у, уыдонимӕ баст алыхуызон ӕрмӕджыты фӕдыл. Президент Бибылты Анатолийӕн фембӕлд Эрмитажы директор Михаил Петровскиимӕ ӕмӕ йын загъта бузныджы ныхӕстӕ ацы цытджын мадзалы тыххӕй. Бибылты Анатолийы ныхӕстӕм гӕсгӕ ирон адӕмы истори ӕмӕ культурӕ уый аккаг сты, цӕмӕй сыл дзурой ӕмӕ йӕ зона дунейон ӕхсӕнад. Ацы хъуыддаджы фӕдыл Эрмитаж бакодта стыр куыст. Михаил Петровский загъта, зӕгъгӕ, цӕттӕ кӕй сты Хуссар Ирыстонимӕ ӕмгуысткӕнынадмӕ. Президент ӕмӕ нӕ делегацийы уӕнгтӕн Эрмитажы сарӕзтой экскурси. Стыр цымыдис сӕм сӕвзӕрын кодтой скифты сыгъзӕринты экспонаттӕ. Детали конской упряжи с ониксовыми вставками. Видите, какая яркая античная эпоха, эпоха кочевого народа, для которого конь имел огромное значение. Поэтому не только украшение костюма, но и коня было таким ярким. Символы уже знакомого нам скифа сибирского звериного стиля, или скифа сарматского, как его называют. Это образы оленей, тех же горных козлов, конечно же, символ жизни. Это древо жизни, которое соединяет в себе сразу несколько понятий о жизни земной, о жизни горней, да, жизни богов и жизни уже после смерти. Эрмитажы Ирыстоны культурӕйы боны цытджын церемони бакӕнгӕйӕ, Михаил Пиотровский загъта, зӕгъгӕ, стыр аргъ кӕны ирон адӕмы культурӕйӕн. Осетия страна волшебная, поскольку многое из того, что связано с словом Осетия, связано вообще с историей мировой культуры, мировыми проблемами. Но вот Алан и Скиф – это громаднейшая мировая проблема. Что такое, кто такие были скифы, какие они были, громадная культура. И изучение ее упирается и языка, и в материальной культуре. Как раз в Осетию, через Осетию все это изучается. Великий эпос Нарты, он вообще кавказский, но его изводы, исходы на осетинском языке. И сам осетинский язык – это одна из полей для, значит, многочисленных лингвистических и прочих исследований, мифологических исследований. Это все просто, это не просто осетинское наследие, это наследие всего мира, это то, где весь мир изучает мифологию, историю. Уӕрӕсейы историмӕ ирон адӕм бахастой стыр хайбавӕрд ӕмӕ дзы ахсынц егъау бынат, банысан кодта Санкт-Петербурджы губернатор Александр Беглов. Хочу сказать, что вообще культура Осетии – это, наверное, одна из самых ярких страниц не только в истории нашей страны и Кавказа, но и мирового сообщества. Бибылты Анатолий стыр бузныг загъта Петербурджы ӕмӕ Эрмитажы къухдариуӕгадӕн, цытджын мадзӕлттӕ ауадзыны тыххӕй ӕппӕт дӕр кӕй сарӕзтой ӕмӕ сӕ дыууӕйы дӕр схорзӕхджын кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны Хӕлардзинады ордентӕй. Тедеты Роза, Тыбылты Алан, Куыдзеты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Инвестпрограммӕмӕ гӕсгӕ ног азы райдианы ӕрывналдзысты ӕртыккӕгӕм скъолайы ног бӕстыхайы арӕзтадмӕ. Ивгъуыд къуыри рабадт уыд ахуырады министрад, арӕзтады министрад ӕмӕ горӕты администрацийы сӕргълӕуджытӕн. Фембӕлдысты ма проектгӕнӕг организациимӕ. Уый кусдзӕн бӕстыхайы арӕзтадыл. Ӕруынаффӕ кодтой сӕйраг фарстытыл, кӕцыты бавдыста ахуырады министрад. Бӕстыхай хъуамӕ арӕзт ӕрцӕуа нырыккон нормӕтӕ ӕмӕ стандарттӕм гӕсгӕ 205 адӕймагӕн. Бӕстыхайӕн йӕ хуыз хъуамӕ уа, ӕртыккӕгӕм скъола ныртӕккӕ цы хуызӕн у, ахӕм. Школа должна по факту быть построена на 250 учащихся. Все необходимые условия должны быть соблюдены. Это, конечно, спортивный зал, актовый зал, столовая, то есть все те наборы помещений, которые по новым стандартам у нас полагаются в образовательном учреждении. Стала одна проблема – это территория. Если мы говорим о новых стандартах, то, конечно, она должна быть больше. Но мы исходим из реалий, то есть на сегодняшний день у нас нету такой возможности, это у нас центр города и, конечно, территория ограничена. То есть на сегодняшний день обсуждаются, ну, чисто технические моменты. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ дарддӕр информацион рауагъдты. Нӕ республикӕйы ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон службӕйы сырӕзт уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг. Ацы службӕ йӕ куыст кӕны ныр дыккаг аз. Куыстуат сӕйрагдӕр цы хӕстӕ ӕххӕст кӕны, уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжелайы репортаж. Хуссар Ирыстоны ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды службӕ Югосельхознадзор йӕ куыст кӕны ныр дыууӕ азы дӕргъы. Кусджытӕн сӕ сӕйраг хӕс у цӕрӕгойты низты ныхмӕ тох кӕнын, афтӕ ма вирусон низтӕ афоныл рабӕрӕг кӕнын. Йӕ сырӕзтӕй фӕстӕмӕ кусджытӕн сӕ куысты уавӕртӕ кӕнынц хуыздӕрӕй-хуыздӕр. Арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй бынаты бӕрӕг цӕуой фосы низтӕ, афтӕ ма урссаджы ӕмӕ фыдызгъӕлы продукци дӕр. Наши сотрудники следят за поступлением растениеводческой продукции. Хотел бы отметить, что очень важно, то есть в полномочия службы, сотрудников службы входит проверка растениеводческой продукции на наличие карантинных вредных организмов. Медицинон ифтонгад цӕуы размӕ ӕмӕ домы бӕрзонд квалификацигонд специалисттӕ. Ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды службӕ Югосельхознадзоры сӕргълӕг Мӕргъиты Алан куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ ацы хъуыддаджы цӕуы ӕмбӕлон куыст. Кусджытӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕрвыст ӕрцӕуынц Уӕрӕсейы Федерацийы лабораторитӕм. Уым базонынц ветеринарийы лабораторион иртасынӕдты ногдзинӕдтӕ ӕмӕ сусӕгдзинӕдтӕ. На сегодняшний день, значит, у нас в службе есть два управления. Управление внутреннего ветеринарного надзора и пограничного ветеринарного контроля, которое состоит из трех отделов. Первый отдел – это отдел внутреннего ветеринарного надзора, отдел пограничного ветеринарного контроля и отдел исследований болезней животных – это наша лаборатория. Ацы куыстуатмӕ арӕх ӕрбахатынц цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр, цӕмӕй сын сӕ фосӕй исой анализтӕ ӕмӕ сӕ рӕстӕгыл бахизой низтӕй. Ветеринарон службӕйы лабораториты арӕзт цӕуы цалдӕр хуызы анализтӕ, уыдон нымӕцы лейкоз, бруцеллез ӕмӕ ӕндӕртӕ. Сыворотка ӕрбахӕссӕн байдайӕм штук, стӕй сӕ ныуазын байдайӕм сыворотка, иуӕй-иутӕджы хос нӕ вӕййы ӕмӕ сыворотка ӕрсӕгъ. Мӕ цӕстӕй мӕн афтӕ февӕрӕм. Ӕйтты. Ма на третьи сутки уже сӕттӕвӕйын байдайӕм. 76 азӕй фӕстӕмӕ кусын ашы лабораторияйы. Уарзын мӕ куыст, уӕззау куыст, кислотатимӕ кусӕм. Ер мӕнӕн ӕм ноджы нӕуӕг хистӕр ӕрбахызтис. Кусы абоныл йӕ сӕххӕсти дыууӕ ӕмӕ нӕ лаборатория йӕ къахыл слӕууыди, куыд йӕ бон у, афтӕ архайы. Икъоты Залда цӕрӕгойты низтӕ раиртасыны хайады кусы ӕртӕ азы. Бантыст ын бирӕ лабораторион куыстытӕ саразын. Йӕ куыст у вазыгджын, архайы цӕрӕгойты ӕнӕниздзинад бахъахъхъӕныныл ӕмӕ дарддӕр дӕр йӕ куыст кӕны цӕсгомджынӕй. Моя ветеринарная деятельность, можно сказать, началась с 1988 года. По окончании института один год проработала в Минсельхозе, тогда Агропром назывался. Проверяем качество мяса, молока, меда, сыра, то, что нам поступает из населения. И работаем в полном объеме, можно сказать. Было проведено с Нового года у нас 6 тысяч исследований из запланированных 6500. Иу ныхасӕй, нӕ республикӕйы территорийыл службӕйы сырӕзт уыд ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, банысан кодта ветеринарон ӕмӕ фитосанитарон цӕстдарды службӕ Югосельхознадзоры сӕргълӕууӕг Мӕргъиты Алан. Кокойты Анжела, Харебаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты сахатмӕ нӕ ног хабӕрттӕ. Информацион службӕ дарддӕр йӕ куыст кӕны. 6 сахатыл та уырыссаг ӕвзагыл ног хабӕрттимӕ базонгӕ кӕндзӕн нӕ коллегӕ Джиоты Иринӕ. Ӕз та уын зӕгъын нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.